Näinpä. Mitä se ei saa? Mitä se vaivaa? Mitä se on päivä? Voi rääkitä vaan. Vai siis! Härkä naarka koko ajan. Sä tahat, et mua käyks nuttua. Kello on palju, räägi mä ära ja lähme koju. Niin palju sa pole koju saa, ma ei tea, kuka mua aika on. Ammu pole nii hästi teid, ma ütlen. Ammu ei ole nii hästi teid. Aleks ka, tule nii hästi, tule siia, tule siia. Yes, yes. Kurat, ma tekkis, et tuleb niimoodi. Lihtsalt nagu me lihtsalt nagu oskame, onju. Alguses oli täitsa tühi ja ma arvan, siis ei hakkas pihta kohe, teemas sees. Oskame. Anna!